والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء. اللهم يا ميسر يسر. اللهم يا مدبر دبر. اللهم يا مسهل سهل علينا يا الله في كل عسير. بجاه بشير نذير. اللهم لك الحمد ومنك الفضل وإليك المشتكى ومنك المستعان. ولا Sidang jamaah pencinta ilmu dan pencinta Rasulullah, pada pagi yang berbahagia nyoe ka sempat tameusapat, ka sempat taberkumpul di tempat yang sangat amat berbahagia nyoe, dengan tujuan dan maksud yang sama, yaitu rasa takzim, rasa membesarkan keu rayeuk, plus rasa cinta, kecintaan dalam hati kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang bak uroe nyoe geutanyoe baca kisah, baca sejarah, dan juga tamuproh hai tentang keadaan pada watée zahir droeneuh nyan, bagaimana suasana, bagaimana keadaan nyang tatôb acara nyoe eunteuk dengan kita makan bersama selaku pertanda rasa wujud kesayangan geutanyoe sesama droe, rasa membagi rasa sesama kita antara ureuëng rayeuk ngon ureuëng beuet, antara ureuëng nyang rayeuk deungon ureuëng beuet, peumimpin deungon rakyat, murit deungon gurée, aneuëk deungon ma. Itu adalah satu suasana silaturahim yang paling terpuji. Maka dengan pertemuan yang sangat berbahagia nyoe, mari sama-sama geutanyoe ucapkan alhamdulillah. Rahmat dan sejahtera ke Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat beliau sekalian. Penghormatan kepada Abun, Teungku nyang pimpin dayah nyoe, Umi, keluarga mandum, dan para asatiz, asatizah, guru yang membantu terselenggaranya kegiatan belajar mengajar di dayah Budi Al-Muhtari nyoe yang sangat ulôn tuan hormati dan ulôn tuan banggakan. Karena dengan jasa dan dengan pertolongan kerjasama yang baik antara pimpinan dan pembantu akan menjalin, akan melahirkan suatu kebahagiaan kepada anak didik, akan melahirkan suatu tujuan yang paling terpuji, berhasilnya pendidikan di tempat nyoe. Meunan cit kata penghormatan kepada Bapak Keuchik Teungku Imum, meunan cit Pak Camat kalau ada, meunan cit petugas-petugas yang lain dalam nanggroe nyoe, dan teristimewa kepada santriwan dan santriwati, kepada pelajar inong, ke pelajar agam yang belajar di tempat yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala akan neubri kesuksesan, akan neubri keberhasilan, akan deuh takalon nampak daripada pendidikan yang geugalakkan dewasa nyoe di tempat nyoe. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe nyang teudidik nyoe sebagai generasi penerus yang akan di masa akan datang, yang akan menjadi penyuluh, yang akan menjadi pembimbing pengarah agama di masa ukeue. Karena geutanyoe nyang ka tuha akan hana lé teuma singoh, soe nyang akan mat tampôk pimpinan nanggroe nyoe, soe nyang akan lola nanggroe nyoe, akan geuarah nanggroe nyoe adalah daripada geutanyoe sendiri. Oleh karena demikian, ulôn tuan mengucapkan terima kasih kepada segenap pecinta ilmu bak uroe nyoe, pencinta Rasul pada nyoe. Mudah-mudahan Allah akan memberkati kita semua. Sebagai wujud dan maksud uroe nyoe adalah acara mauludan. Ya, acara maulud keu nyoe. Nah, inoe karena ulôn tuan, tuan peugah yue beubuet, ulôn tuan kon orator, kon ureuëng peugah haba, nyang nyoe ureuëng seumeubeuet secara kecil-kecilan. Jadi, meunyoe ureuëng seumeubeuet secara kecil-kecilan, ulôn tuan ilée menindak sebagai guru, teungku-teungku i dikeue lôn boh agam boh inong, lôn lakée mah walaupun ka leubeh tuha daripada lôn, itu bagaikan murid. Kan? Di kadang nyan neubi lé Allah uroe nyoe. Maka gurée dan murid mesti ada hubungan. Ya, na nyambung. Lagée antara ureuëng meurajah ngon ureuëng sakét ngon pasien. Watée geurajah, geupruh, na deurui, deurui geukheun. Nyan meurasa bak kamoe meurajah. Ma hék tapruh na deurui, ha, hana, hana geuteupeue-teupeue. Nyan meukon ureuëng hana sakét atau ureuëng rajah ka sakét. Mudah-mudahan bék meunan. Meunan cit antara pasien deungon dokto. Watée tajak bak dokto, watée tanyong, "Ada perubahan?" "Ada apa?" "Bagaimana perubahan?" "Ya, tidurnya sudah mulai enak." Ya, ka jeuet. Nyoe watée tanyong dokto, "Kiban?" "Kon peuriksa droeneuh, peue cit dokto droeneuh." Nyan dum bék carông tajak dokto hana teupat ureuëng nyoe. Barô jiteupeue peuubat beutapeugah geutanyoe, "Ulée ku sakét, badan ku sakét." Nyan barô mangat jipeuubat. Ka nyoe? Ka nyoe? Han sôr ka nyoe? Ilôn hana neusôt, hana tem peugah haba. Ilôn dokto uroe nyoe. Sidang jamaah yang berbahagia. Yang pertama sekali, uroe nyoe adalah tapeurayeuk atau tatakzim rasa cinta geutanyoe kepada Rasul, membuat acara haflah lagée nyoe dikatakan dalam bahasa Indonesia geukheun mauludan. Peue kheun? Ha, takheun, hai ho, kuah jahoron jak acara mauludan. Ya, pat acara mauludan adalah di pesantren Budi Al-Muhtadi. Ipeuék lom. Peue teuma mauludan nyan? Ya, ka nyan? Mauludan nyan, nyan keuh phon-phon adalah membaca Quran, membaca selawatan, membaca doaan, óh lheueh nyan ceuramahan, óh lheueh nyan akhirnya ditutup dengan makanan. Ka nyan, nyan kheun mauludan. Nah, nyang ka lheueh geutanyoe baca doa, baca zikir, baca selawat. Nah, inoe adalah ceramah tausiah tentang lahé Rasulullah, peue nyang neuba lé Rasulullah, kiban suasana lé Rasulullah, dan toh dasar dari geutanyoe untuk tapeurayeuk tapeugét mauludan nyoe. Ka nyan, supaya geutanyoe tiap-tiap sesuatu nyang tabuet beuna dasar huköm, beuna dasar dalil, supaya bék geutanyoe taklid buta. Ka nyoe mi? Ka nyoe? Teukeudi tanyong lé gob. Nyan, peue tanyong lé gob? Hai, peue dasar droeneuh? Lôn peurunoe ka na itanyong, lé ureuëng peurunoe cara laén, lé lôn peurunoe cara droe. Droen ka mauludan, ka neujak bak maulud, ka neukhanduri maulud, ka neupeugét acara maulud. Peue dasar, toh dali? Ilôn hana dali tapeugah Quran hanjeuet kubeuet, hadih hanjeuet kubaca. Nyang na dali adalah lôn udeb lam nanggroe, na haba nanggroe biu. Mulai masa Iskandar Muda uroe jih. Pajan masa Iskandar Muda, Aceh salah saboh daripada kerajaan, lima kerajaan dalam dunia. Deungoe beugét. Nyoe gata nyang aneuk miet deungoe beugét. Jameun uroe jih na limong boh keurajeuen di donya nyoe. Mulai mata uroe lhôb mata uroe teubiet na limong boh keurajeuen. Di antara kerajaan dari lima kerajaan itu adalah satu kerajaan Aceh Darussalam. Peue nan jih? Ha, nyang mat raja masa nyan Sultan Iskandar Muda. Deungon para-para ulama bak watée nyan. Óh lheueh nyan na adalah sultan kerajaan Utsmaniyah ataupun Daulah Utsmaniyah, kerajaan Islam di Turki. Hana peureulée dua. Peureulée mantong keudroe Aceh Darus. Deungon peugah. Oleh kerajaan Aceh Darussalam geupeugét saboh undang-undang atau saboh aturan. Nyang geukheun aturan nyan pohon-pohon Aceh. Barokon na tanyoe tuah geuho ka. Nyoe bak di Darussalam na dan bak ureuëng ahli sejarah na. Aturan Aceh masa nyan geukheun deungon pohon-pohon Aceh. Di antara pohon-pohon Aceh na peureulée lôn peugah nyang pertama, satu, lheueh lumbôi padub umur urutan neukalon keudroe. Wajéb bagi bansa Aceh payah ipeugét mulod 4 buleuen. Nyan goe. Mulai dari Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumat Awal, Jumat Akhir. Bagi setiap bansa Aceh payah ipeugét mulod 4 buleuen. Keupeue? Karena deungon momen mulod nyan menjadi anjang silaturahim antar keluarga, antar desa, antar kecamatan, bahkan antar negara. Nyoe lagée uroe nyoe. Nyoe na geuundang lé Abon ureuëng blah déh. Na geuundang lé Abon ureuëng luwa kecamatan Peusangan, ureuëng luwa kabupaten Peusangan, dari wali-wali murid, anjang silaturahim uroe mulod. Deungon mulod nyoe adalah selaku silaturahim antara ubeut ngon rayeuk. Murid ngon gurée meusapat uroe nyoe. Nyoe gurée-gurée, ipat murid-murid. Meusapat antara ma ngon aneuk, ipat lam tingkue aneuk, nyang tingkue mai. Meunyoe kon mulod di aneuk layon, di ma jak seumula. Ngon mulod meusapat ureuëng ubeut ngon ureuëng rayeuk, camat ngon rakyat, bupati ngon rakyat, teungku ngon murid. Anjang silaturahim antara ureuëng ubeut batée uroe mulod. Óh lheueh nyan membagi rasa. Deungon gara-gara mulod nyoe membagi rasa ureuëng fakir, barokon hana ipajoh sie, deungon na mulod ka na makanan nyang cukup. Hantoe hana ipajoh makanan nyang mangat, batée mulod ka ipajoh makanan nyang mangat ata iba lé ureuëng kaya. Meunyoe ijak keudeh bak warong habéh péng dah 200 ribée sigoe pajoh. Tapi nyoe, oh, mé, bolom lagée bak kamoe. Anjang silaturahim, anjang membagi rasa ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Maka sigoe mulod, sigoe göt hubungan gasien ngon ureuëng kaya. Nyang keujeuet meunyoe ureuëng kaya watée mulod habéh-habésan geukorbankan harta untuk bi khanduri keupada fakir miskin uroe mulod. Meunyoe di Beureunuen jameun masa almarhum Abu Beureueh, ateueh nama mulod uroe 12 Rabiul Awal, sie leumo teungku, 620, 30 boh. Tumpok aneuk yatim, mulai mat keudeh binéh laôt sampai binéh glé. Meunyoe hana lé droeneuh, hana soe teruskan pilih. Uroe mulod 12 Rabiul Awal nyan panen aneuk yatim. Bagi bajée, bagi breueh, bagi makanan, sandang dan pangan, kesejahteraan pada uroe mulod. Uroe mulod, uroe sambong silaturahim ureuëng toe ngon ureuëng jiôh. Aneuk ipat kolam simpang, uroe mulod iwoe. Ilôn hana iwoe kok. Aneuk droeneuh, aneuk goe iwoe. Di Pidie teungku, meunyoe meuninggai ureuëng han teuwoe, keureuja udeb han teuwoe, meuninggai han teuwoe, tapi meunyoe mulod teungku, meupruk-pruk iwoe. Ipat di Batam meukat toke nyan, uroe mulod woe. Hana patéh neujak u Pidie. Paleng rayeuk mulod di Pidie. Bak tanyoe nyoe. Apai keuh ngon mulod, igob kon keubeue sie. Ha, pakon woe ureuëng rantau keunoe u gampông, ka thon tiga woe, yaitu watée mulod. Dan watée mulod nyoe, meunan mulod nyoe adalah saboh anjang untuk tamah iéleumé, riwang keumbali keupada seujarah Nabi. Ya, riwang keumbali keupada peuristiwa lahé Nabi. Teuingat teuh. Deungon na mulod nyoe, maka teuingat keumbali keupada Nabi watée lahé geukheun deungon zaman jahili. Peue zaman? Jahiliyah. Kiban Nabi watée lahé, Soe nyang nabi nyang peususu nabi? Soe nyang nabi nyang peulara nabi? Soe nabi nyang sidroe nabi? Nyoe geuterangkan dalam, jeuet keu contoh untuk geutanyoe. Jeuet keu ileumèe untuk geutanyoe. Jeuet keu perbandingan untuk geutanyoe. Nyoe adalah deungon hikmah Maulud. Maka oleh karena demikian, Maulud nyoe untuk ureueng Aceh adalah diwajibkan mulai masa jameun troh ngon inoe, Teungku. Ha. Keunyan? Oh, na kira-kira na ureueng nyang gohlom kira-kira jih geumaulud, nyoe akan geumaulud untuk ukeue apabila teupeue hikmah daripada maulud nyoe. Kampung ni? Kampat? Malum tanyong di inoe. Na neutusoe droeneuh mi. Nyang awai that geumbira, awai that seunang watèe lahé Nabi sehingga geukorbankan harta. Kon geukorbankan iték, iték nyang beuh iték. Na tusoe? Hana geuseuôt. Na tusoe? Hana göt. Na tusoe? Neutusoe? Neutusoe? Soe? Ha? Nyan ukheun sok pandai. Meunyo hana peugah hana lah, maté peurunoe. Ka nyan, nyoe hana peugah hana, ada nyang ka meusurot. Itu namanya sok pan. Nyan, nyan contoh, na peue biasa. Kemudian, nan tusoe mi, begitu lahé Nabi seunang geuh. Sampai geukorbankan harta, nan tusoe? Hana neukheun. Nan tusoe? Nyan nyang beutôi. Keumpat, itanyoe meunyoe hana peugah hana, meunyoe na peugah na. Bèk seumulet. Meunyoe ureueng seumulet keu umat Nabi. Ka nyan? Dan bèk tangkap droe carông, na peue carông droe rukôm nyoe bangai. Kai ke namanya. Na deungoe peugah? Nukun juga treuk. Na neutusoe mi, na tusoe adék-adék, aneuk-aneuk lôn, begitu lahé Nabi seunang geuh sampai geukorbankan harta. Na, na meusawa? Hana neukheun na meusawa? Na peureulèe lôn peugah? Neupeugah bak gob? Neupeugah lah. Nyoe kon rab politik, Teungku. Nyoe ileumèe. Nyoe ileumèe payah peugah bak ureueng laén. Kampung? Kampat? Cetat. Ha. Nyang ukheun, ureueng nyang paleng seunang balèe lahé Nabi thon. Hana. Baca. Suak mandum. Ureueng nyang paleng seunang watèe lahé Nabi. Nyoe ileumèe lôn bi. Ureueng nyang paleng seunang watèe lahé Nabi. Sehingga geukorbankan harta adalah Abu Lahab. Ka nyan? Abu Lahab, Teungku. Iran berarti Abu Lahab nakhem. Apa keu Nabi? Adoe yah lé dunia hom lé tuha soe lé tuha adoe Abdullah ngon Abu Lahab. Apa keu gob ka kapa buah peujeujih. Begitu lahé Rasul pada uroe Senin beungoh Nabi Muhammad, Muhammad ka lahé, ijak aju Suwaibah Aslamiyah lamiet Abu Lahab. Hai Abu, peue? Hai peue? Peue? Aneuk Abdullah ka lahé. Ka lahé? Ka teumeung? Ka. Agam inong, mansaboh agam. Nyan kheun Suwai, geumbira pula meunyoe nan ka hai Suwaibah merdeka uroe nyoe. Ha, kalon. Rasul geupeumeurdeka budak Suwaibah Aslamiyah seunang kareuna lahé Nabi Muhammad. Dok na budak, yum budak. Yum budak kon yum kaméng gasi, Teungku. Yum budak kon dum leumo wali. Budak yum leumo wali kon. Yum budak 2 miliar siteungoh. Padub yum budak? Kon beudak. Peue bu? Budak, artinya lamiet inong. Lamiet inong masanya meunyoe takor inoe 2 miliar siteungoh ukuran unta, 100 unta. Na ureuëng Teungku geumbira watée mulod geujak meuseudeukah 100 unta. Habéh kreueh, saboh iték, iték beulati lam iték nyan. Ka hék itu boh sie mulod. Di Abu Lahab, Suwaibah Aslamiyah nyang geupeumeurdeka. Geukorbankan harta geuh nyan karena geumbira lahé Nabi. Ingat bagat. Karena lagée nyan geumbira lahé Nabi Muhammad, oleh Allah punya perhatian, na perhatian, na nilai tambah bagi Abu Lahab. Walaupun geuh nyan geuseksa lé Allah karena kufur Abu Lahab, geuteuntang ajaran Nabi Muhammad, tapi uroe Senin geubuka angén syeuruga keu Abu Lahab, deurui keu bacut. Deurui Abu Lahab, kureueng azeub Abu Lahab bak uroe Senin, karena gara-gara hikmah ataupun neubi lé Allah geumbira lahé Nabi. Meu Abu Lahab nyang kafé geumbira lahé Nabi mendapat perhatian daripada Allah. Neubi lé Allah seunang, apalagi meunyoe ureuëng kampung. Geutanyoe na beriman. Na beriman. Meunyoe Abu Lahab pi uroe Senin geubi lé Allah Taala deurui bacut daripada ban azeub, apalagi meunyoe ureuëng nyang beriman, leubeh-leubeh neubi lom. Nyang keujeuet, bék bre-bre geutanyoe, bék pudar-pudar keugeumbiraan geutanyoe deungon lahé-Nya Rasulullah. Ka saboh? Ka saboh? Berarti teuntèe gob soe nyang phon ilée nyang geumbira lahé Nabi sampai neukorbankan harta? Abu. Nyan 100 nilai. Sipeuet treuk lôn hieng. Ditanyong lé gob. Deungoe beugét. Hai na tatusoe gata. Soe nyang phon-phon. Nyan. Peuingat uroe lahé droe. Teumasok lahé Nabi. Soe nyang phon-phon peuingat uroe lahé droe. Nyang kampông. Kampông. Itanyong bak geutanyoe. Soe nyang phon-phon ureuëng nyang peuingat lahé droe? Tajaweueb hana laén keucuali Rasulullah, Nabi Muhammad sendiri. Nyan Nabi Muhammad sendiri hai mi uroe Senin neupuasa. Itanyong lé sahabat, "Pakon Rasulullah neupuasa uroe Senin?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Lôn puasa uroe Senin adalah karena uroe Senin nyoe uroe lahé lôn." Nah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, uroe Senin neupuasa, kon karena darah mamé. Kon karena asam urat. Kon karena untuk diet. Nabi Muhammad neupuasa uroe Senin karena neupeuingat uroe lahé droe. Itanyoe na tom tapuasa, tapeuingat lahé droe. Na tom takhanduri pih hana, paléng kreueh itanyoe karena inoe ka murée ulang tahun aneuëk teuh, bloe kueh. Ya, jak bak ban bloe manok, sie manok. Ya, tabloe kueh-kueh nyang meuhai. Ya, jak keudeh bak, jak bloe pizza. Keupeue? Uroe ulang tahun ananda. Nyang paléng-paléng. Uroe lahé droe hana. Tapi Nabi Muhammad neupeuingat uroe lahé droe ngon neupuasa. Meunyoe meunan, untuk peuingat lahé Nabi, geumbira rasa syukur lahé Rasulullah, nyoe kon barang-barang dudoe, barang ka na awai. Kampông? Kampông? Keempat. Ha, jadi dua peue lôn bi iéleumé mi dan ayah yang berbahagia ingat. Yang pertama, soe nyang awai geumbira ngon lahé Rasul sampai geumeuseudeukah harta, sampai geukorbankan harta, Abu Lahab. Dan yang kedua, soe yang memperingati uroe lahé droe, Nabi sendiri. Teuma Nabi ka geupeuingat uroe lahé droe, umat Nabi turot Nabi lah. Maka kita pun memperingati hari lahirnya Nabi. Mai kheun na ada kala isu-isu peugah akidah, ada ya saboh-saboh bahkan pendapat nyan buet khanduri mulod, meuingat mulod nyan buet hana gét sagai. Nyan bék tadeungoe hana gét, ben buet droeneuh. Ena mantong. I kamoe mantong gét meuh, mantong waras meuh. Mantong anggab nyoe gét. Ka muphom, eh? Ka meupat? Itamah lom secara ilmiah. Nyoe droeneuh nyang mahasiswa nyang beuet neuingat beutôi. Wui peugah, meunyoe mulod nyoe gét, sunggoh geubuet lé Nabi. Nabi hantom pernah geuba idang. I Nabi hantom pernah geupeugét lagée cara Nabi pidato geupeugah azhariah, hana ada. Maka ipeugét saboh susunan kata-kata qiyas dalam ilmu mantek. Meunyoe mulod nyoe gét, sunggoh geubuet Nabi, sedangkan Nabi hana geubuet, meunyoe meunan nyan hana gét. Maka droeneuh bék peubuet, nyan bék tadeungoe teungku. Nyan haba siteungoh salah. Haba siteungoh salah. Ingat beugét. Pakon? Ingat beugét. Lôn ulang gadreuk. Deungoe, deungoe keunoe, deungoe keunoe. Bék deungoe keunan, deungoe keunoe. Nyoe teungoh lôn peugah iéleumé keu droeneuh. Bék na dipeungaroh lé gob teungoh-teungoh, maka timbullah ragu-ragu dalam até. Bodoh beugét. Ha. Ha, peue peugah? Deungoe beugét. Apabila mulod nyoe gét, sunggoh geubuet lé Nabi. Sedangkan Nabi hana geupeubuet. Meunyoe meunan mulod nyoe hana gét. Keumpat, ibai peugah lé ureuëng, meunyoe mulod nyoe gét, sunggoh geubuet lé Nabi, sedangkan Nabi hana geupeubuet, meunyoe meunan hana gét. Nyang salah lagée nyan teungku. Pakon salah? Karena kon ubena buet gét na buet lé na. Maka neukheun teuk lagée peugah. Ubena buet Nabi mandum gét, kheun. Ubena buet Nabi mandum gét. Ubena buet Nabi mandum gét. Kon ubena buet gét na buet lé Nabi. Kon ubena buet gét na geupeubuet lé Nabi. Ubena buet Nabi mandum gét. Kon ubena buet gét na buet lé Nabi. Nyoe lagée nyoe neupeugét, neudeungoe bunoe zikir nyoe, nyoe buet gét nyoe. Nyoe bunoe beungoh phon neuduek neubeuzikir, nyoe teungoh lôn peugah haba leubeh ré, nyoe buet gét nyoe. Nyoe. Na buet Nabi. Na buet Nabi. Ha? Hana na jak Nabi keunoe ureuëng nyoe. Nyak keujeuet bék tapeugah, meunyoe Nabi hana buet, satang hana gét. Ka muphom? Ka. Saboh. Karena ilôn beumuphom-phom supaya majeuen pulang bagoe ka nyan. Ka. Inoe ka tadeungoe bahkan ka jeuet keu meusu, bahkan memang begitu. Lahé Nabi adalah pada zaman jahili. Nyoe lôn muphom arti jahiliyah. Na neuteupeue droeneuh zaman jahiliyah? Nyoe hana peugah hana. Ha, jahiliyah na muphom? Hana. Neudeungoe. Nyoe cara iéleumé lôn peugah. Neupeugah bak aneuk. Nyang keu teungku peugah bak murit. Droeneuh nyang tuha nyang na seumula peugah bak ureuëng tukang seumula, teungoh boh bijéh peugah. Ilôn na lôn jak bak teungku jih peugah ba meunoe, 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 peugah, peugah. Jadi, iéleumé nyang lôn bi peuturon keupada ureuëng laén. Nyoe lôn peue arti, peue arti jahiliyah. Jahiliyah kon bahasa Indonesia, Teungku. Dudoe ka dibahasa Indonesiakan. Jahiliyah bahasa Arab. Geunisbah daripada jahlun. Jahlun jahiliyah. Jadi, arti jahiliyah adalah yang mansubun, zaman yang mansub kepada jahil. Jadi kheun nyan jahiliyah. Jadi, bak tateupeue makna juhlun ilée atau makna jahlun. Meunyoe ka tateupeue makna jahlun, maka zaman masa yang dibangsakan kepada jahlun geukheun deungon zaman jahiliyah. Ingat beugét? Peue arti deungon jahlun? Simak beugét? Simak gata. Arti deungon jahlun, jahlun bahasa Arab. Arti jahlun zulmon. Arti jahlun, zulmon. Arti zulmon gelap gulita. Arti zulmon seupôt-seupeuet. Malam zulmon. Malam zulmatun. Jadi, zaman nyang seupôt-seupeuet geukheun zaman jahiliyah. Karena arti jahiliyah, arti jahiliyah adalah zaman yang dibangsakan kepada juhlun atau kepada jahlun. Arti jahlun, jahil, jahlun maknanya seupôt-seupeuet, gelap gulita. Zaman nyang seupôt-seupeuet. Zaman nyang hana itupat rumoh droe, yaitu rumoh gob, timbullah perzinaan. Zaman nyang seupôt-seupeuet hana ituri harta droe, timbullah pencurian. Seupôt-seupeuet hana iteupeue mana yang benar, yang mana yang salah. Seupôt-seupeuet hana ituri toh nyang beutôi, toh nyang salah. Toh nyang manfaat, toh nyang meularat. Toh nyang berguna, toh nyang hana berguna. Toh laba, toh rugoe. Hana ituri, zaman nyang hana ituri nyan geukheun deungon zaman jahiliyah. Peue nyang seupôt-seupeuet? Kon seupôt-seupeuet mata. Kon seupôt-seupeuet artinya lagée seupôt-seupeuet malam lhée ploh. Artinya hana peutunjuk, seupôt-seupeuet hana peutunjuk, hana atoran, hana undang-undang, hana bataih. Meunyoe blang beumateueng, ureuëng beumeutuwa. Meunyoe blang hana mateueng, ka keuh mandum blang geutanyoe. Ureuëng hana meutuwa, ureuëng hana komandan, jak beurangkaho. Maka zaman nyang hana peutunjuk, hana arahan, geukheun deungon zaman jahiliyah. Peue nyang seupôt-seupeuet, peue nyang hana meusoe, hana meusoe soe nyang taseumbah. Maka jahiliyah nyoe banyak nyang menyembah berhala. Karena dipike berhala nyoe kheueh nyang bisa memberi manfaat dan berhala nyoe kheueh nyang bisa memberi mudarat. Na nyang seumah batée, na nyang seumah bak kayée, na seumbahan-seumbahan nyang batal. Maka zaman jahiliyah, zaman hana meusoe seumbahan. Kadang-kadang meusoe seumah, tapi mantong disyarikatkan Allah. Berarti zaman jahiliyah, zaman seupôt-seupeuet hana turi keumana nyang hak untuk disembah. Nyang keudua, masa jahiliyah hana itu'oh cara menyembah. Nyang ketiga, jahiliyah tidak tahu bagaimana cara hidup bermasyarakat. Bagaimana hak sidroe ureuëng, tantanan udeb iban, hana akhlak, hana adab, hana moral, hana etika. Maka lhée boh nyoe kheueh nyang troh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geubasmi nyata nyan deungon adalah untuk membasmi, menghilangkan, geupeuturi soe seumbahan. Maka untuk peuturi siapa yang disembah itu ilmu tauhid. Maka jahiliyah geuprang atau geupeugadôh jahiliyah pertama adalah dengan geuperkenalkan yang disembah yang dengan sebenar-benarnya, yaitu memperkenalkan Allah geukheun dengan ilmu tauhid. Nyang keudua, ka ituri Allah. 13 thon Rasulullah di nanggroe Makkah geupeuturi Allah. Nyoe Allah nyang peugét geutanyoe. Allah nyang peugét donya. Allah nyang peugét langét. Allah nyang memberi rezeki. Allah, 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 Allah. Geupeuturi, maka 13 thon Rasulullah di nanggroe Makkah geupeuturi Allah, geuplè tauhid dalam até ureuëng Makkah watée nyan. Maka mulailah dari satu, dua, tiga, satu keluarga, satu rombongan berduyun-duyunlah tamong dalam Islam, yaitu Allah yang hak untuk disembah. Ka ituri ilmu tauhid. Watée ka ituri ilmu tauhid, ka ituri mana Allah yang hak disembah. Kiban cara menyembah Allah. Maka geupeurunoe lé Rasul cara menyembah Allah, yaitu dengan ilmu fiqah. Kiban cara Allah taseumah, yaitu dengan ibadah. Kiban cara beribadah, nyoe geupeurunoe lam ilmu fiqah. Mulai daripada meunyoe seumbahyang mahdah, meunyoe ibadah mahdah lagée seumbahyang, mulai dari bersuci geupurunoe lé Rasul. Mulai daripada bersuci, kiban cara tameusuci supaya geutanyoe bék meuhadah ubit. Kiban cara tamanoe junub supaya bék meuhadah rayeuk. Kiban cara geutanyoe tatui seumang tamanoe. Bagaimana kita sembahyang menutup aurat, menghadap kiblat dan sebagainya. Nyoe geukheun ilmiah fiqah. Supaya ibadat geutanyoe mak jeuet keu ibadat, mak bisa geutanyoe bergaul dengan manusia, geupeurunoe ilmu akhlak. Ilmu akhlak nyang geupeurunoe lé Rasul supaya menghilangkan jahiliyah dalam bergaulan. Dan supaya ibadah nyang diibadah lé ureuëng jeuet keu ibadah, itu adalah dengan ilmu akhlak, geukheun ilmu tasawuf dikheun. Maka lhée boh iéleumé nyoe kheueh nyang mula peurtama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meutanom keupada bansa Arab, hilanglah jahiliyah mereka. Jadilah manusia yang bertauhid, jadilah manusia yang beribadah, jadilah manusia yang berakhlak. Makanya Rasul dalam saboh hadis neukheun, "Bu'istu mu'allima." Neukheun. Satu, dua, tiga. "Bu'istu mu'allima." Nyoe hadis Nabi, ilôn sikrek na hafai hadis, sikrek muphala. "Bu'istu mu'allima. Bu'istu mu'allima. Bu'istu mu'allima." Geubangkitkan lôn lé Allah. Geubangkitkan lôn lé Allah. Mu'allima, selaku mu'allim, selaku guru, ureuëng seumeubeuet, ureuëng peubeuet gob. Nyan Nabi. Jadi phon neukheun lé Rasul, "Bu'istu mu'allima," geubangkitkan lôn lé Allah mu'allima. Selaku mu'allim, arti mu'allim, ureuëng seumeubeuet, ureuëng peurunoe gob. Hana neukheun lé Nabi, "Bu'istu tajiran," geubangkitkan lôn sidroe toke, hana. Nabi geubangkitkan untuk jak peurunoe meuniaga bak ureuëng. Lima göt. Hana neukheun lé Nabi, "Bu'istu tajiran," geubangkitkan lôn lé Allah selaku toke. Nabi geupeulahé kon untuk jak peurunoe dagang ureuëng. Pakon? Karena dagang bak watée nyan beuthalai ka. Kota Makkah pusat perdagangan. Meunyoe di Asia, Singapura. Ureuëng dari Hong Kong ijak keudeh u Eropah lewat Singapura. Singapura ijak u Australia. Ha, dijak u Australia lewat Singapura, kota perdagangan. Ureuëng Yaman jak u Syam lewat Makkah. Ureuëng Syam jak u Yaman lewat Makkah, transit kota Makkah, karena salah satu daripada kemakmuran Makkah na ié di kota Makkah, yaitu ié Zam-Zam. Dengan ié Zam-Zam nyan tertarik ureuëng pembisnis-pembisnis transit di kota Makkah. Nyan iéleumé perdagangan göt han phom ka bak ureuëng Arab. Nyang keujeuet ureuëng Arab nyoe adalah termasuk bahagian pedagang nyang sukses. Meunyoe meurunoe meukat adalah meunyoe di Asia termasuk ureuëng Arab pembisnis. Pakon jameun kon ureuëng nyan berniaga, tapi Nabi hana geukheun bu'istu tajira, teutap geukheun bu'istu mu'allima. Cuma peue cit Nabi hanjeuet meuniaga? Boleh, Nabi geutertibkan perniagaan nyang kana. Neukalon. Nabi geutertibkan perniagaan nyang kana deungon saboh hadis. Sidroe sahabat deungoe bat, sidroe sahabat jak bak Rasul. Tanyong lé sahabat bak Rasul, "Ayyul a'mal afdal ya Rasul?" Peue amal nyang paleng göt ya Rasul? Karena setiap persoalan sahabat, i Nabi geukalon peue latar belakang sahabat nyan baru geujaweueb. Kebetulan latar belakang sahabat nyang tanyong nyan adalah pengusaha. Meunyoe Abu Hurairah nyang tanyong laén geujaweueb, "Ayyul a'mal ya afdal ya Rasul?" Peue amal nyang göt ya Rasul? Karena Abu Hurairah nyang tanyong, geupeugah laju, "As-salatu fi awwali waqt." Seumayang bak awai watée, karena nyan ureuëng ibadat. Karena nyang tanyong nyoe pengusaha, Nabi geujaweueb, "Bai'un mabrurun." Kheun sigoe Supa Manaf Alalong, "Ayyul a'mal afdalu ya Rasulullah?" Kheun. "Ayyul a'mal afdalu?" Atau "Ayyul a'mal atyabu ya Rasulullah?" Manakah perbuatan yang lebih baik, ya Rasulullah? Neukheun Teungku, makna phala ilôn leupah pai hadis droeneuh. Kheun sigoe treuk. Laén that goh ureueng nyang peugah haba. Iji ilôn ka ureueng peugah haba, Teungku, ureueng seumeubeuet. Maka na Teungku Abati sinoe na hubungan ngon lôn tuan, ya kalau ureueng seumeubeuet. Ha. Meunyoe malam, nyoe peudeh ureueng peugah haba nyan ureueng orator, malam nyak kalon. Nyan na peue grup-grup. Ha, itu sampoe jak, ka jak miet muda, kan? Ureueng tuha nyang jak ka teungoh tu. Ulang lom. "Ayyul a'mal atyabu ya Rasulullah?" "Ayyul a'mal atyabu ya Rasulullah?" Manakah perbuatan yang lebih baik, wahai Rasulullah? Neukheun lé Rasul, "Bai'un mabrurun." Penjualan yang tidak ada unsur penipuan. "Wa amalul mar'i biyadihi." "Wa amalul mar'i biyadihi." Perbuatan manusia dengan tangannya. Nah, kalau Nabi neujaweueb buet nyang paleng gét, penjualan, pembisnis, ureueng bloe peubloe nyang hana unsur penipu. Kana dot that bloe peubloe hana neupeugah Nabi cara bloe peubloe, tapi neupeugah mantong. Bloe peubloe nyang na unsur penipuan adalah buet nyang hana gét. Nyang gét bloe peubloe nyang hana penipu. Na muphom bloe peubloe nyang hana penipuan? Na muphom? Hana neukheun. Bloe peubloe hana penipuan, koh pisang, peumasak lantong. Bloe pisang, peumasak lantong, peuduek ôn geurusong, singoh ka leubah ka masak peubloe. Toh nyang na penipuan, koh pisang, koh karet, ka lagée méuh gantung bak keudè. Na masak pisang kalon kiban ka lagée méuh, watée tapajoh ka kreueh até. Peue pisang, pisang meukar, nyan unsur penipu. Droeneuh meukat mi. Meukat mi, meunyoe teukeudi meukat mi hana gét tagun, hana gét ini, payah boh borak. Hana na mi payah boh, apa nyoe, apa nyoe, apa bak ureueng maté, peue ikheun? Ha? Ha, kadang nan boh kan teupeu. Supaya droeneuh mak lé untông, bék brôk mi boh formalin. Formalin boh bak ureueng maté. Ka iboh lam mi, gét makam bagah maté, ureueng nyang hana walau maté. Nyan unsur penipuan, bék mi. Meunyoe neumeukat mi, bék boh ata nyan. Keumpat. Keumpat, meunyoe na transaksi nyang na penipuan, bék boh. Supaya mak mangat, mak ini, mak itu, boh, padub boh pira? Penyedap pulom. Pewarna pulom. Pemanis pulom. Pengawet pulom. Pembinasa. Peukeumah lah neukheun. Ka nyan? Nyan meunyoe na lagée nyan Teungku, hai jak buet Teungku. Nyan kon buet nyang gét, Nabi geutertibkan. Ka habéh inan. Jadi Nabi bu'istu nyoe mu'allima, ureueng seumeubeuet. Kon geutuh Nabi ureueng pembisnis kon. Cuma lé Nabi geutuoh bisnis, tapi Nabi geutertibkan cara mita usaha. Kon Nabi nyoe geutuh jih falahan. Kon geutuh ka lôn petani, Nabi hana meutani, Teungku, peue meutani, peue na ie, na irigasi keudeh, na peue kon, na panti dhong keudeh. Nabi kon geutuh untuk petani, tapi bisa geubina petani. Nyang peunteng ilée, Nabi nyang geupeurunoe adalah lhée boh ileumé. Pertama, ileumé tauhid, keudua, ileumé fiqah, keulhée, ileumé tasawuf. Ileumé tauhid untuk mengenalkan Allah mana yang kita sembah, Ilmu fiqah adalah untuk mengetahui bagaimana cara menyembah, nyang keulhèe ilmu tasawuf, ilmu akhlak, supaya buet geutanyoe, ibadah geutanyoe majeuet keu ibadah atau bisa meumudahkan ibadah atau bisa bergaul dengan manusia. Nyoe lhèe boh ilmu nyoe geukheun deungon ilmu syariat. Berarti teugop tanyong, toh nyang kheun ilmu syariat? Ilmu syariat nyang geuyue lam syariat wajéb di sidroe ureuëng jiteupeue lhèe boh ilmu. Ilmu tauhid cara mengenal Allah, ilmu fiqah cara beribadah kepada Allah, ilmu tasawuf supaya diterimakan ibadah kita dan bisa kita bergaul sesama manusia dengan harmonis. Laén daripada ilmu nyoe, babah na nyang geubri idin lé syarak, na nyang geutham. Toh nyang geubri idin lé syarak, ilmu untuk membantu syariat. Cara geutanyoe mita rezeki, ilmu ekonomi, silakan. Cara geutanyoe usaha, cara peugöt kueh, silakan. Cara geutanyoe untuk kelengkapan ibadat, macam-macam, silakan. Ilmu keterampilan dibolehkan dalam syariat. Ada juga ilmu yang diharamkan dalam syariat, yaitu ilmu sihé, ilmu peukeunong gob, ilmu peupisah gob ngon ureuëng inong. Karena dua seuhaban geutanyoe galak, dua geutanyoe jawat, dua geutanyoe ako ijak di makam, jak ban peukheun, jak mandua, jak meu'en dua, katem geutok dua, beungéh takalon. Maka timbullah ilmu santet. Peubrok antara si A ngon si B, peubrok antara suami isteri, peubrok antara ureuëng aban dua droe nyang aban nyang berteman, dua droe nyang rakan, dengan santet, dengan sihir. Nyoe hareuem geutanyoe meurunoe, hareuem geutanyoe meununtut. Berarti secara umum jih, ilmu nyoe adalah na lhèe boh macam. Na ilmu nyang wajéb jiteupeue lé ureuëng, lé manusia. Nyang keudua, ilmu nyang dibolehkan oleh syarak. Nyang keutiga, ilmu nyang dilarang oleh syariat. Pertama, ilmu nyang geuyue lé syariat, meuhana geutanyoe akan mendapat tindakan Allah. Dan yang kedua, ilmu yang dibolehkan oleh syariat. Yang ketiga, ilmu yang dilarang oleh syariat. Ka habéh. Kembali kepada geutanyoe, karena Nabi bu'istu mu'allima, geubangkitkan lôn untuk mengajar. Teungku, untuk jeuet keu ureuëng seumeubeuet. Nabi geupeubeuet sahabat. Sahabat geupeubeuet tabi'in. Tabi'in geupeubuet tabi' tabi'in. Tabi' tabi'in geupeubeuet, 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 geupeubeuet sampai troh bak teungku seumeubeuet inoe. Lagée ulôn tuan, ulôn tuan, tuan beuet bak Abon di Masjid Raya. Teungku sinoe, Abon Nazar, geubeuet adalah bak Abu Ibrahim ipat di Lamno. Abu Ibrahim teumasok geubeuet di Masjid Raya. Di Masjid Raya Teungku geubeuet bak Teungku Haji Mudawali. Teungku Haji Mudawali geubeuet bak gurée, bak gurée, bak gurée, sampai troh bak Rasulullah. Ileumé meusalsilah geukheun. Maka ileumé nyang kamoe keumbangkan inoe adalah ileumé nyang turun-murun daripada Rasulullah. Baik dalam soal akidah. Nyan kalon. Dun, keu lagée nyan. Apa itu akidah? Kheun nyan. Bék peurunoe gob. Apa itu akidah? Kon akikah, akidah. Beutôi that. Gelom. Apa itu akidah? Artinya keyakinan, kepercayaan. Apa? Nah, ilmu yang pertama ilmu kepercayaan atau ilmu akidah. Kiban akidah geutanyoe ureuëng Aceh? Nyoe payah teupeugah, Teungku. Lagée bak pohon bunoe, pohon Aceh. Pohon Aceh bunoe, ureuëng Aceh payah mulod 4 buleuen. Meunan cit kiban akidah ureuëng Aceh masa Iskandar Muda dan troh ngon inoe sedang dikembangkan. Kalon lam phon Aceh, setiap bansa Aceh wajéb beurakidah Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nah, ingat. Neukheun, wajéb bagi bansa Aceh. Neukheun, wajéb bagi bansa Aceh untuk berakidah, untuk berkeyakinan lagée keyakinan Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyan mulai masa Iskandar, troh ngon inoe hat nanggroe Aceh Darussalam, troh ngon inoe hat di Provinsi Aceh, bak UPA, Undang-Undang Pemerintah Aceh, bansa ureuëng Aceh berakidah Ahlu Sunnah wal Jamaah. Sambung. Kheun lam keuneuk. Apa itu akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah? Neukheun mi, neukheun, ka kheun aneuk meutuah bak ipa-ipa laén. Kamoe susah that inoe. Aceh darurat akidah. Apabila han neukheun lagée kamoe kheun, batée troh nyang meujanggot laén nyang leubeh panyang balong neukheun. Ngon na laén ku. Na laén nyang janggot leubeh panyang balong. Laén jih. Kiban laén, kalon teungoh, nyak yum nyoe ka teubukheun nyoe, hana. Abéh keuh, nyoe ata Walid peugah. Kheun, apa itu akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah? Hana sari. Apa itu akidah Ahlu Sunnah wal Jamaah? Adalah akidah Nabi, akidah sahabat Nabi, akidah mayoritas umat Nabi. Keempat. Empat. Ada kheun akidah kepercayaan, akidah keyakinan. Apa itu keyakinan? Akidah. Peue akidah ureuëng Aceh? Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Peue arti keyakinan Ahlussunnah wal Jamaah? Keyakinan Nabi dan para sahabat dan keyakinan mayoritas umat Nabi. Baik dalam segi ketuhanan, bak tentang memahami Tuhan. Nyoe nyang paling penting. Akidah Ahlussunnah memahami kheun lagée nyoe, Allah itu ada. Kheun, Allah itu ada. Allah itu ada. Tidak bertempat. Tidak berjihat. Tidak berjasad. Tidak bermasa. Bukan di langit. Bukan di bumi. Bukan sebelah kanan. Bukan sebelah kiri. Maha suci Allah Ta'ala. Adanya Allah tidak didahului oleh tiada. Namanya qidam. Kalau didahului oleh tiada, namanya baharu. Mustahil pada Allah. Adanya Allah tidak diakhiri oleh tiada. Namanya baqa. Kalau diakhiri oleh tiada, namanya fana. Mustahil pada Allah. Adanya Allah tidak berhajat kepada tempat. Tidak berhajat kepada pencipta. Namanya qiyamuhu binafsih. Adanya Allah berbeda sekali dengan makhluk. Berbeda pada zat, Berbeda pada sifat, berbeda pada perbuatan. Namanya mukhalafatuhu lil hawadith. Adanya Allah tidak berbilang-bilang-bilang. Namanya wahdaniyah. Tidak berbilang pada zat. Tidak berbilang pada sifat. Hanya Allah yang berbuat. Oh, ini boleh. Nyang meunyoe takheun, en kheun, ilong hai. Meunyoe peureulèe tajak sigoe treuk, dong phon bah. Nanti tiek teumpat sigoe treuk, nyan takheun treuk. Nyan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi meunyoe peugah Tuhan di langèt, ipeugah inoe neukalon droeneuh aneuk miet beu-beu ka ipapah neubuah. Na dali peugah Tuhan langèt, watèe taleuem doa, ho jaroe. Ulang. Ha, Nabi ho geuh Mi'raj. Menandakan Allah ilah. Kon nyan. Langèt kiblat doa. Bah meunan lé Teungku, banda Teungku kasoe mantong. Bah ho lam geujak ureueng inong bah ka. Maséng-maséng na peundirian droe. Paham, paham lagi. Nah, ka jeuet. Ingat nyang jeuet. Kasih. Wali baca doa aja. Enak, iya. Ha, apa jeuet? Ha. Apa jeuet? Tuhan di langèt, keu dali, karena tabuet doa jaroe u langèt kiblat doa, kon langèt rumoh Allah. Jadi langèt kiblat doa, kon langèt teumpat Allah. Keempat. Jadi bèk ipeugah Tuhan langèt karena taboh jaroe u langèt. Ka, saboh. Dan Isra Mi'raj Nabi u langèt, kon masalah Tuhan na i langèt, karena Tuhan hana berteumpat. Oleh nyan watèe taseumayang ho tahadap u Baitul, peue Tuhan lam Baitullah? Kon. Baitullah rumoh Allah tadi. Hék kutok-tok tan, nirok kalau kujak umrah beurasa kutok-tok Ka'bah na ni lam hana go. Nyan Baitullah idafah li tasyrif adalah rumoh nyang mulia. Geuidafah tu keu rumoh Allah. Kon nama Baitullah na Allah di langèt. Nyang keempat, bèk sagai neupeugah Tuhan nyoe i langèt, ipeugah lé gob Tuhan nyoe i langèt, ka ipeugah, ka ipeugah, bèk neuikot lé droe. Kon mazhab Ahlussunnah wal Saboh. Oh, lé nyan teuma, saboh treuk, beu treuk, mana treuk. Nyan masalah akidah. Nyang keudua, masalah syariah. Ha, meunaji syariat geutanyoe adalah di Aceh bermazhab Imam Syafi'i. Oh, lé nyan meunaji berakhlak, akhlak geutanyoe berdasarkan ilmu tasawuf yang geukarang oleh Imam Ghazali. Maka deungon ilmu tasawuf Imam Ghazali ka jeuet nyan tam tasawuf, bèk tasawuf nyoe tasawuf yang daripada filosofi, yaitu yang hana sewazan, hana sejalan dengan geutanyoe. Tasawuf amalah tasawuf dalée nyang geuthon lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya-nya, ka komplit nyoe nisbah bagi geutanyoe. Meunaji bermazhab mazhab Syafi'i, berakidah Ahlussunnah wal Jamaah deungon lhèe boh ileumèe nyoe, deungon na metoda-metoda nyang geucok lé gurèe-gurèe, mulai daripada gurèe sut sampai gurèe nyoe meuji contoh bagi geutanyoe maman. Kampung ni. Keempat, maka sekadar nyoe keuh pertemuan pada uroe nyoe, karena uroe ka agak terlambat, karena droen pih ka agak mudik bacut, dan lieng jaroe tabudoa. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatik. Ya Allah, nyang balik-balik hati hamba, tetaplah hati kamoe, ya Allah, atas agama Droeneuh dan selalu mematuhi perintah Droeneuh, ya Allah. Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Ya Allah, nyang paling-paling suasana, palingkan suasana kamoe kepada suasana nyang leubeh elok. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tardha. Ya Allah, nyang Maha Memberi taufik, taufiklah kamoe, ya Allah, kepada arah nyang Droeneuh ridha dan kepada arah nyang Droeneuh cinta. Ya Hanan, ya Manan. Ya salam, salimna min afati dunya wa azabil akhirah. Ya Allah yang menyelamatkan hamba, selamatkan kamoe, ya Allah, dan aneuk kamoe daripada bahaya dunia dan bahaya akhirat. Dan selamatkan kamoe, ya Allah, dan aneuk kamoe nyoe daripada penyakit narkoba yang membuat kejahatan bagi Islam buat selama-lamanya. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.